Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Warahmatullahi taala. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadratul mukramin, jami' diwanil asatiz rahimakumullah, para tuan guru, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkat kita hadir membaca maulid, segala hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badan, dipanjangkan umur, diluaskan rezeki kita. Amin ya rabbal alamin. Masyarul hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai halaman 41 masih. 42 lah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Sampai halaman 41 kan ya? 41. Berdoa kepadaku sehingga aku akan memenuhi permintaannya. Jadi kita amun handak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu caranya ialah kita menggawi salat malam. Karena di malam hari itu banyak Allah curahkan rahmat, sehingga siapa pun yang berdoa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah orang yang memohon ampunan sehingga aku mengampuninya? Ketika orang meminta ampun kepada Allah ketika dia salat malam, maka Allah ampuni. Kemudian adakah orang yang meminta dariku sehingga aku akan memberinya? Apa pun yang kita minta ketika kita telah melaksanakan salatul lail, insya Allah, Allah jamin Allah pasti akan memenuhinya. Kemudian adakah orang yang bertaubat kepadaku sehingga aku menerima taubatnya, sehingga terbit fajar? Jadi mulai awal kita menggawi itu sampai terbit fajar itu makbul banar doa kita itu nah, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya tidak ada hadis lainnya yang menyerukan qiyamul lail selain hadis ini, kiranya hal ini telah cukup untuk kita. Padahal Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad penuh ajakan dan himbauan kepadanya. Kalangan arifin billah pada saat qiyamul lail banyak sekali mengalami sentuhan-sentuhan agung dan getaran-getaran halus dalam lubuk hati mereka. Jadi buhan arif billah, bubuhan orang soleh, gawian malamnya paling kada salat lail, manahajud. Ciri-cirinya tuh. Sehingga apa, kalau malam kita ini menggawi sunyi, itu kita mudah fokus. Nggih, orang handak maksiat tu kan di padang sunyi kalo, fokus inya. Tetapi gawian arif billah, orang yang menggawi salat malam itu, maka inya akan mendapatkan getaran-getaran atau sentuhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Dosa-dosanya itu kada terasa gugur. Dapat inya ilham rabbaniyah yang tadinya kada paham masalah ini, dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pemahaman yang benar. Asalnya kada paham nih memaham ilmu, dibawanya nahajud, isuknya paham. Ada jua kehilangan kunci, bawanya nahajud, kada lawas tetamu ja. Karena apa, ya Allah, kaya apa ulun handak bulik nih, nonton bola kunci hilang. Kesahduan dan kedekatan padanya serta kenikmatan bermunajat dengannya, sampai-sampai salah seorang dari mereka pernah berkata, "Sekiranya para penghuni surga merasakan seperti yang kami rasakan, sungguh mereka berada dalam kehidupan yang amat nyaman." Jadi orang yang menggawi tahajud ini ada suatu rasa, yaitu zauqiyah, yang berbeda daripada orang yang kada menggawi. Lawan orang yang manahajud ini muhanya kawa dicirii. kuning kalas. Ya. Mun handak kada jauh-jauh, pandang Guru Komar nih nah. Nah. Putih berseri jar orang tu lah. Amun kita apa, merah merona aja, hangit kena matahari. Jadi beciri, min asari sujud itu beciri, ada cirinya. Jadi merasakan orang yang menggawi tahajud ini luar biasa. Seorang lainnya berkata, sejak 40 tahun lamanya, tidak sesuatu pun membuatku benci selain terbitnya fajar. Nah, ayo. Saking nikmatnya inya manahajud nih, mun terbit matahari itu sarik sidin. Saking nikmatnya itu, Najib. Akan tetapi, kenikmatan yang mereka rasakan itu tidak akan dapat dicapai kecuali setelah lama bersusah payah serta tahan penderitaan yang berkepanjangan. Jadi kada mau langsung nyaman aja gitu kan, dapat hasil. Mesan dulu ya lo, Guru, bahan bakunya. Pesan dulu, habis tu dikukus roti gembungnya kan. Beli roti gembung, duitnya untung ditabung. Ya. Digawi dulu ya, Guru lah, dikukus. Nukar, Guru, yang beselai, ditatak dulu, kan banyak prosesnya tuh. Sama jua kita nih handak mengistiqomahkan tahajud nih berat, bujuran berat. Ayo, Pen. Gawi lah, Pen. Belum kalo. Nah. Jadi begamatan aja kita ya lah, supaya dibukakan Allah hidayah, kawa menggawi. Pokoknya doa apa aja, insya Allah dikabulkan oleh Allah. Amin, amin. Dalam melaksanakan qiyamul lail sebagaimana dikatakan oleh Atabatul Gulam. Ada jua yang baca Utbah Al-Gulam. Selama 20 tahun aku bersusah payah dan menderita dalam melaksanakan qiyamul lail. Dan akhirnya selama 20 tahun berikutnya aku merasakan kenikmatannya. Jadi Atabatul Gulam ini tabi'in, tabi'ut tabi'in, murid daripada Imam Hasanul Basri. Imam Hasan Basri pang murid siapa? Sayyidina Ali. Ayo, luar biasa kalo. Utbah ini asalnya ahli maksiat. Gelarannya aja sampai orang fasik gitu nah. Ahli maksiat. Ahli itu jar Banjar tuh lihai. Balik ja kalimat ahli itu, lihai. Nah, lihai bujur. Ahli minum khamar. Mabuk azul tuh bisa mun zaman wahini itu dua botol jip ai. Nah, gaduk mana main. Hah, kada beduit ini Atabah ini luar biasa. Kelas kakap. Di mana ada orang pemainan, di situ ada inya. Jakanya inya main judol tuh lah, Zeusnya yang menangis. Hah, bayangkan, saking pro playernya itu. Pokoknya maksiat apa aja digawinya sudah. Cuma ngarannya Allah handak memberi orang ini hidayah lah. Inya hadir majlis kada jua. Cuma ketika Syekh Hasanul Basri membacakan ayat Al-Quran, tersentuh hati sidin tuh. Lalu menggerau menangis. Nah, orang ketuhukan maksiat tuh munyak jua. Mudah-mudahan kita nih kada dulak tuh taat tuh nah. Orang ke maksiat, maksiat tuh ujung-ujungnya dulak jua, munyak jua. Minum, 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 gembung parut ya kalo. Muak-muak tuh muntah hijau di pinggir jalan aja. Hah, sampai muntah hijau, muntah kuning. Jadi kemuyakan, jadi tersentuh hatinya, datanginya Syekh Hasanul Basri ini kan. Wahai Tuan Guru, misalnya aku ni betobat, diterimalah taubatku nih. Jadi jar Syekh Hasan Basri diterima. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Ayo. Aku nih maksiat, Guru, terkenal di Basrah nih. Ayo. Iya, diampuni. Ketika itu jua pingsan Utbah nih, Atabah Al-Gulam nih. Pingsan. Kemudian orang pingsan nih supaya bangun disairkan lawan Syekh Hasanul Basri. Aya syabbun li rabbil arsy asin, atadri ma jaza'u zawil ma'asi. Sa'irun lil usati laha zafiru, wa ghaizun yauma yu'khazu bin nawasi. Fa in tasbir ala nirani fa'si, wa illa kun anil isyani qasi. Jadi sambil supaya nunggu Utbah nih bangun nih. Aduh, hai pemuda nih. Masih jua kah handak berbuat maksiat? Jika ikam tahu nih berbuat maksiat ini apa balasannya, neraka sa'ir. Menggurak di dalam neraka tersebut. Kada lawas imbah dibangunkan, disairkan Syekh Hasanul Basri itu bangun. Lalu mau belajar, mau belajar, ditalkin oleh Syekh Hasanul Basri, jadi alim. Nah, jadi sampai nih gawian sidin tahajud ini nih. 20 tahun menjaga nih. Ayo, 20 tahun. 20 tahun kemudian hanyar hasilnya, berarti 40 tahun sidin istiqomah. Jadi jar Utbah Al-Gulam, tiga, amun doa apa nih, mun tobatku diterima nih, jadi ada nih, ada doanya nih lah. Doa sidin ini imbah nahajud, kena cari aja di Google situ. Jadi imbah sidin nahajud itu rancak sidin baca, "Ilahi, in kunta qabilta taubati," ya Allah, jikalau Engkau terima taubatku, wa ghafarta khaubati, Engkau ampuni dosaku, fa akrimni bil fahmi, ya Allah, muliakan aku nih bisa memaham, memaham ilmu nih. Wal hifzi hatta ahfazu kulla ma sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Dan aku nih mudah, ya Allah, berikanlah mudah penghafalan nih, sehingga aku menghafal apa yang kudengar baik daripada ilmu dan Al-Quran. Mudah dah, apa? Mudah pahafalan, kada pembabal. Kemudian doa sidin yang kedua, "Ilahi akrimni bi husnis saut, hatta annahu man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbi in kana qasil qalbi." Ya Allah, muliakanlah aku supaya bagus suaraku nih nah. Ada jua orang nih suaranya biasa aja, cuma orang dengar nyaman. Ada jua ini qori internasional, cuma orang dengar mauk. Ya tergantung server dalamnya jua, Ben. Ikam ajan kuciak-kuciak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma ikam nih handak minta puji manusia, kosong masjid, percaya aja. Tetapi kalau kita niat azan, melaksanakan perintah Allah, melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya hati orang-orang yang mendengar itu terbuka hatinya mau ke masjid, mau beisi masjid. Bahkan sampai anu tuh lah, ada jar wali itu, bapakku ke sana aja. Anjing menyalak kah jarnya lo? Hah, kasar tuh lo. Kasar. Karena apa? Kosong nya ajan tuh. Ilahi akrimni bi husni sauti, ya Allah, baguskan nih suaraku nih, sehingga orang yang mendengar bacaanku ini bertambah lembut di dalam hatinya, luluh. Kaya Syekh Hasan Basri pas membaca Quran tuh nah luluh jua kaya aku nih nah. Mau betobat, mau masuk Islam. In kana qasil qalbi, jikalau hati bubuhannya tuh karas tuh nah. Dua sudah nih, Pen. Yang pertama tadi apa, Pen? Supaya mudah hafal, supaya kawa hafal Al-Quran. Kemudian yang ketiga, ilahi akrimni birizqil halal warzuqni min haitsu la ahtasibu. Ya Allah, muliakanlah aku dengan rezeki yang halal dan berilah rezeki yang tiada aku sangka. Jadi sidin ini selama hidup tiap pagi itu pasti ada dua mangkok sup. Kada tahu siapa yang memberi itu. Nah, jadi jar paguruan, amun ayat 1000 dinar, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Nah, amun doa 1000 dinarnya ya ini. Ilahi akrimni birizqil halal warzuqni min haitsu la yahtasib. Doanya ini. Pian amalkan guru ai bisa 100 biji isuk tu roti gembung laku tu. Cuma sidin hibak sakitapan ada sidin Waqiah aja 14 kali kan guru. Wah, lampahannya kuat nih, bulik nih melampah sidin. Jadi tiga, yang pertama minta kemuliaan supaya kawa mudah menghafal Al-Quran. Minta aja pe supaya hafal kitab IPA situ aja. Ya kah? RPUL. Yang kedua supaya suara bagus. Nah, kawa dicoba nih. Yang pina mingsang-mingsang kaya kita nih kan. Minta aja dulu nah hajat dulu, ya Allah, suara ulun ini ya kaya ini pang nah. Handak umpat Indonesia Idol nyata ditolak urang. Paling kada ya Allah mun nyair terdengar urang bagus aja sudah. Nah. Apalah sudah pian doanya pian? Belum kah? Jadi jar peguruan lah. Ilahi akrimni birizqil halali warzuqni min haitsu la yahtasib ini luar biasa. Kalau bubuhan sesaman ada lagi, inya tawasulnya tuh ada berapa? Ada tujuh. Kemudian salawat, Fatihah ke ibu bapak, Fatihah ke peguruan. Nah baru ini tiga kali nih. Insya Allah sugih aja kita berataan yang hadir pada malam hari ini nih. Mun kada sugih, yang paling kada pas-pasan lah. Pas handak nukar ini ada. Nah, gitu aja. Baca sedikit kan. Mungkin engkau bertanya, apa sekiranya yang baik kubaca dalam salat malam hari dan berapakah jumlah rakaatnya? Ketahuilah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mempunyai kebiasaan tertentu dalam bacaan-bacaan kita ketika Beliau. Ketika beliau salat tahajud. Oleh sebab itu, sebaiknya engkau mengikuti saja ayat-ayat Quran, membacanya sedikit demi sedikit pada setiap qiyamul lail, sehingga engkau mengkhatamkannya dalam sebelum Sebulan. Dalam sebulan atau lebih sedikit ataupun lebih banyak sesuai gairah. Giroh. Jangan ikam baca gairah itulah. Itu giroh. Giroh. Semangat artinya. Sesuai giroh dan semangat. Semangat engkau sendiri. Sendiri. Nah, jadi misalnya pemulaan ini dua rakaat dulu. Apa surahnya dibaca? Mulai An-Naba kah situ dulu ya kalau malam pertama An-Naba. Habis itu Qul huwallah. Ayo aja. Isuknya sambungan sebulan hafal juz amma. Nah, itu maksudnya Imam Haddad nih. Kada apa-apa, pokoknya ikam kawa malam ini dua rakaat gawi, dua rakaat witir tiga, lima sudah ya kalau. Habis itu guring ha lagi, apa jua situ. Yang penting istiqomah dulu, isuknya lagi ulun kaya kawa misalnya malam ini langsung 11, ah gawi aja situ 11. Isuk libur. Sihan. Ataupun lebih banyak sesuai giroh dan semangat engkau sendiri. Adapun jumlah rakaatnya yang terbanyak seperti pernah diriwayatkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah 13 rakaat, meskipun riwayat lainnya menyebutkan sembilan atau tujuh rakaat, namun riwayat paling banyak menyatakan bahwa beliau lebih sering mengerjakan sebanyak 11 rakaat yang dapat disimpulkan dari berbagai hadis tentang qiyamul lail ini ialah hendaknya engkau setelah bangun tidur mengusapkan tangan ke wajah engkau. Cepatan nggak, Ben? Aman, Kak. Jadi bangun guring itu kita bahas anu nih, usap muha nih nah, liur basi nih amankan dulu ya kalau. Engkau untuk menghilangkan bekas tidur seraya berkata, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Doa bangun tidur tuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menghidupkan kami setelah mematikan, dan kepada-Nyalah kami semua akan dikumpulkan. Lalu membaca ayat-ayat terakhir surah Ali Imran, kemudian itu kena besiwak situ. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu